cas, c'est le début d'un projet qui doit faire son chemin encore. C'est ça. Et donc tu t'es inspiré d'une série de poèmes qui s'appelle Toujours la vie, parce que moi j'ai écrit ce poème en écoutant un CD qui s'appelle Still Life. Et dans ce poème, il y a ce mot de nous tombons qui se répète. Voilà, et nous tombons, et pourquoi j'ai choisi ce schéma vertical comme ça, c'est à cause de cette phrase nous tombons en fait. Ça m'a obligée à aller dans cette verticalité. Et donc après j'ai suivi la construction du kakemono japonais, et normalement avec un paysage c'est jamais vertical, c'est toujours horizontal en Occident. Donc en fait c'est cette phrase-là, ce début de poème, cette répétition de mots qui m'a fait aller dans ce schéma-là. Voilà ce que c'est. Et là, vu que je viens de relire plusieurs fois ce poème au milieu de tes œuvres, je me suis aperçu à quel point ce poème était vraiment actuel, parce qu'à un moment dans le poème, on dit là, maintenant, et avec tout ce qu'il se passe autour de nous, dans cette énorme crise que nous vivons, que nous traversons, à un moment, il y a nous tombons, mais il y a aussi lève-toi. Et c'est vraiment, j'ai ressenti ça, mais d'une force. C'est une forêt pour toujours la vie, une forêt de paysage pour toujours la vie. Voilà. Toujours la vie, we lost. Nous tombons, malgré toutes nos relations, mais toujours la vie. Ça chante, ça monte, ça gueule, et ça explose, et ça crie. C'est la vie, rien que la vie. Force et explosion. Nous tombons, toujours nous tombons, comme dans un opéra. Un rêve du présent, toujours la vie. Ça commence toujours par un chant qui s'élève, tout comme dans une messe, toujours et toujours. Ah, battement sourd, et le chant remonte à nouveau. Ce chant si pur des entrailles. Ah, nous tombons, mélopées qui s'amenuisent dans la nuit de l'être. La rosse. Je sais que tu sais, regarde-moi bien dans les yeux. C'est le moment de crier ta liberté quand je te regarde dans les yeux. Souris, souris à la vie, comme ce primate que tu es. Énergie, énergie, il va t'en falloir pour en venir à bout. Mais la vie sourit toujours à celui qui la regarde en face. Et maintenant, action. Si seulement tu te lèves, lève-toi. Une fois, une seule fois. Et pourtant tu sais bien que tout cela n'est qu'une chanson. Une seule, une toute petite chanson. Ma chambre. Voilà tout ce que je n'ai pas encore perdu. Laisse-moi trouver et ouvrir les bons yeux. Comment peux-tu laisser faire? Laisse les choses venir. Si tu ne veux pas que la vie te casse, foi sincère. Alors tu penses à tous ces jours d'hier, et maintenant, serait-ce la fin? Ah, mais ce sera la victoire, le combat que tu mèneras pour tout ce siècle. Alors chantons et connais-toi toi-même et tout grandira, car sinon tu mourras comme un lâche que tu es et seras toujours un peu
c'est seulement une conduction, encore et encore, toujours et toujours, tienne. Ça peut te prendre toute une vie, c'est sûr, vers la plénitude entière et entière. Alors crie, crie tout ton fiel et laisse ta vilaine face où elle est là, maintenant. Chante et célébrons le centre dans tout l'univers. Mais nous tombons. Et je pense là, à la fin du poème, je parle de pèlerins. Et en fin de compte, ces pèlerins, ils cheminent dans tes paysages. Voilà, c'est ça, tu vois. on peut dire ça. Bah si, quand même, en le faisant comme moi, en fait, le texte, je le lis et puis me le répète comme ça, comme une sorte de scansion permanente. Je l'ai en moi quand même, quoi. C'est un peu digéré, je l'ai en moi, je le ressors. Enfin, ça fait partie de la peinture en même temps, même si tous les mots ne réapparaissent pas. Donc, il est là, quoi. J'ai envie de dire que tu le mâchouilles. Voilà, je te mâchouille. C'est un peu ça. En fait, c'est ça, ouais, cette sorte. Je sais pas si on peut parler de transe, quoi. C'est une sorte de scansion, une sorte de répétition. Voilà, qui se répéterait. Qui pourrait se répéter comme ça.